Эҕэрдэ доҕоттор! Күн аайы эбиллибэт билии көҕүрүүр. Билиигин тургут, оонньоон көр. Бүгүн эмиэ биэс ыйытыкка сөптөөх хоруйу тал. Бастакы ыйытык. Бу Николай Егорович Глотов. Саха сиригэр уунан сырыыга биэрэккэ тиксиини олохтообут киһи. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп 1895 сыллаахха Уус Куттан Дьокуускайга диэри почтаны уонна дьону таһар сырыылары олохтообут. Онтон ыла өрүһүнэн дьону уонна таһаҕаһы таһыы сайдан барбыт. Иккис ыйытык. Киһи төбөтүн уҥуоҕун дьордьоҥото аҕыс уҥуохтан турар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа, киһи төбөтө сүрбэ үс уҥуохтаах. Үһүс ыйытык. Кумах куйаардар сир биэс гыммыт биэриттэн улахан сирин ылаллар. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Кумах куйаардар сир биэс гыммыт биириттэн арый улахан сири ылаллар. Бары континеннарга бааллар. Төрдүс ыйытык. Алдан куораты Россия алмаастаах киинэ дииллэр. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сыыһа 1955 сыллаахха алмаастаах сири булбуттара. Мир диэн карьер үөскээбитэ. Онтон икки сылынан Мирнэй куорат төрүттэммитэ. Онон Мирнэй куорат Россия алмаастаах киин куората буолбута. Бэһис ыйдык Дмитрий Иванович Менделеев таблицатын түһээн көрбүт үһү. Сөп дуу, сыыһа дуу? Сөп. Бастаан түүлбэр көрбүтүм диэн кэпсээбит. Ол таблицатын сүрбэ биэс сылы быһа оҥорбут. Бүгүҥҥү тургутук бу курдук. Сэргээбит буоллаххына, элбэҕи баттаа, аныгыскыга өссө интэриэһинэй ыйытыктары бэлэмниэхпит. Көрсүөххэ диэри!